jedna rzecz, którą robili wcześniej, no można powiedzieć 100 lat temu. To od dzieciństwa przyzwyczajowali ludzie, żeby oni brali długopis i pisali to, co вони zrobili w ciągu dnia. I plany na przyszłość. To taki zeszyt był gruby, i człowiek planował i pisał to, co odbywało się w ciągu dnia. To niesamowita rzecz. Człowiek robił taki analiz psychiczny, psychologiczny, etyczny. Wiele rzeczy, które odbywались, i ja by niektórym radził, żeby przeanalizować to, co on zrobił, to trzeba pisać to. Kiedy człowiek pisze, to wiele funkcji w organizmie uruchamiaється tych, które byli w śpiączce. A człowiek to powinien zrozumieć,